Lub sij hawm uas peb los nyob Moos Thaib Moos Laim peb tawg kiag ntawd los rau Moos Xais teb chaws los mus rau sab ntawd peb tawg kiag Moos Thaib Moos Laim na ib txhia ces khiav raws tus ciam teb Nplog ciam teb Thaib no rau nram Xeev Khuam. Ib txhia khiav tawg kiag ntawd los mus rau sab Ua Doos Xais ntawd los mus rau Thaib teb no tag nrho yog ib lub xyoo tawg. Cov los mus rau sab nrad ces sab Loos Hab Npas no Phau Khu ntawd sab ntawd ces yog ntxhab li ntxhab tej laus thauj nyuj thauj twm thauj nees los mus tsiv tsis dhau li thiaj los mus txaus kiag rau lub Xeev Khuam na. Hmoob txi coob coob rau lub Xeev Khuam na. Fab Kis thiab Amelikas thiab Vaj Pov nyuam qhuav ua kiag txoj kev tsheb nim no Xais Khas Xim ntawd mus rau Phau Khu ntawd mus rau Xeev es tib neeg nyuam qhuav tawg raws txoj kev tsheb no los mus nyob rau 52 Av Liab mus rau Lav Xaus me ntsis. Yog nyuam qhuav tawg ntawd los me me xwb tshuav cov coob nyob tom ub na. Lub Xeev Khuam na yog ib qho chaw es los mus ces tej laus tsiv tsis dhau na, ntxhab li ntxhab na, txoj kev tsheb twb tuaj mus yuav los tsis tau, tej laus thiaj los nyob coob coob rau lub Xeev Khuam. Sab qaum teb pem no los mus rau Moos Xais, mus toj os Hooj Thwv Kab Tim Loos Khais Npam Toob Kev Xau Laus Tshav Zeb Ntais ntawd los mus roob Mus Feev ces ntxeev kiag los mus rau sab Thaib teb no thiaj los coob ua li no. Nej Hmoob txoj kev khiav Suav teb los. Lub sij hawm thaum peb sawv tsees kiag rau Moos Theeb Moos Laim ntawd, Nplog thiab Thaib sib ntaus sib tua sib txeeb qhov av Thaib no. Thaib thiab Phaj Maj sib txeeb qhov av Thaib ntawm no thiab. Cov nom tswv Nplog txawm caij ntxhw xwb xwb tuaj mus txeeb tej av no, Thaib los caij ntxhw xwb xwb. Thaib yog cov nyob ze rau hiav txwv, Thaib coj cov npua dawb coj tuaj tso rau hav zoov hav nuj txeeg. Qhov no Phij Xus Lauj Lauj tej no mus rau Phij Xus Npus, mus rau sab Khos Kees tom no, tso npua dawb xwb xwb. Tus huab tais laj tshaj kav tij tsij nyob nram Xus Qus Thais no, tso cov npua dawb no ces ntxhw ntshai npua quaj zib zeb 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 hauv hav zoov nuj txeeg xwb ces cov ntxhw tsoo rov qab, cov thab ham ntxhw tsuj tuag tag huv tib si. Cov nom tswv caij ntxhw caj hmab tiag ntoo ntaus cov nom tswv Nplog tuag tus noob zaum ntawd. Thaib txeeb kiag qhov no ti nkaus rau Xeev Khuam. Thaib hais tias zaum no nom tswv Nplog tuag tag nrho peb txeeb tau lauj. Thaib hais no lawm. Tshuav ib tug ntxhais Nplog yog ntxhais nom ntxhais tswv thiaj mus ko taw qhov no mus rau nram Xab Thas Thuj, Fab Kis teb twb tsis tau muaj vaj tse lub, koom thej twb tsis tau pab thas nas ib qho li, tseem nyob hauv hiav txwv xwb. Mus ntsib tus Xab Thas Thuj na hais tias muab lub teb chaws Nplog rau Fab Kis. Ces Xab Thas Thuj tias kuv tsis paub teb koj, kuv coj koj mus ntsib peb huab tais Fab Kis tso. Thiaj li coj tus ntxhais Nplog no mus ntsib huab tais Fab Kis hais tias muab lub teb chaws Nplog rau Fab Kis tua nyob 60 xyoo. Fab Kis ntaus lub teb chaws no ces Fab Kis thiaj li thauj nees tuaj rau xav Liam Thoo Qha no ib ceg tuaj mus rau Cas Vas Naj lawv tuaj nyob tom Xum Mej Ces Lees cov tham tham loj li loj tod ces tuaj ntov mus rau Khab Mees qab teb. Ib ceg tuaj mus rau qaum teb pem no xav Liam Thoo Qha tuaj mus rau Xeev Khuam, tuaj mus tab Xeev Khuam ces ntaus sab Nyab Laj thiab ntaus phab tom no tib si txog thaum kawg pheej ntaus pheej tseb ntawv, pheej ntaus pheej tseb ntawv tod tuaj ua cas ntawv nom ntawv tswv xwb, ntau nom ntawv tswv xwb xwb li ne, ua cas Nplog tuag tus tuag tus noob ua cas tseem tshuav. Thaum kawg sib ntaus sib tua ces Fab Kis thiaj yeem los tu tus ciam teb no. Ces 16 kheem Thaib teb no thiaj poob rau Thaib lawm ces Fab Kis tias xij peem laj laj tua ces tsuav tau tus ciam teb no me ntsis peb ua nom xwb ces Fab Kis thiaj tuaj nyob Fab Kis sau nyiaj sau se, sau se hnyav li. Thaum no thiaj muab huab tais Nplog tab ua huab tais. Huab tais Nplog tias sau nyiaj hnyav no peb ceeb laj nyob hwv, thiaj tso Xub Phab Nab Npos mus kaub pas ham tom Nyab Laj tuaj laij cov Fab Kis lawm rov qab. Thaum ua li no thiaj sawv Phas Nyas Npis thiab Kiab Toom Loj Npliaj Yob lawm sib txeeb tus nyuag toj xeem ntawd xwb. Kiab Loj Npliaj Yob thiaj mus coj Nyab Laj tuaj thiaj sib tua npaum li no sawv daws noob qes thiaj zawm los txog niaj hnub li no. Vaj Pov los tab kiag rau lub tshav dav hlau Looj Ceeb lawm. Kuv yawg hais kiag rau kuv hais tias ua cas Vaj Pov tsis tab hais tias ua lwm lub npe, ua cas yuav muab hu tias Looj Ceeb no. Luag tej laus hais lo lus Suav tias Looj Hwv Looj Ceeb no ces tsis ntev ces lub zej zog no tus Looj Hwv ua Looj Ceeb lawm yuav ceeb li. Kuv yawg hais li no lauj. Kuv yawg yog yawg phem ntsuab ntxhais. Ua cas tau tsis ntev tsis ntau twb tsis tau tag ib tiam neeg sawv daws pob zais zaws nroj tag tiag thiab. Mas tsis tas li no, Phab Mab txeeb hauv lub teb chaws Thaib no txeeb tsis tau li. Xyoo 86 kuv tau tuaj nyob rau lub teb chaws no, peb mus rau Mej Koom Loj Mej Koom Me, zos Auj Peej ntawd mus rau lawv lub zos Taj Nqeeb. Cov Phaj Maj los xyov cov Thaib kuv kuj tsis paub. Cov tib neeg tuag lawv muab faus ib lub ntim ib lub ntim mos li no ua npe ntawv Suav ua npe ntawv Phaj Maj rau. Peb mus khawb ib lub ntim no yog 42 lab, muab tus pas tso plhuav no ces muab ua niab ib niab, ib niab ib niab, ib niab ib lab ces 12 niab 12 lab, 40 niab 42 lab. Kuv mus nrog lawv khawb cov qhov no, lawv khawb tod koj khawb tod xuas tus pas hno li no hno no nrov nti no ces maj mam khawb tsam raug lub ntim no tawg, maj mam khawb, yus khawb tsis tau, yog raug pob zeb xwb, lawv khawb yog ntim mos, muaj theem muaj saw kub nyob hauv xyaw cov theem hauv lub ntxa. Yus khawb tsis tau luag khawb tau xwb. Txoj kev xav kom muaj nyiaj tsis raws li lub siab xav cov yawg, kuv txhij piav rau nej. Tu siab kawg nkaus txhij ntxeev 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 los mus rau zeg no, txhij leej lam nyob li no lawm xwb. Nej cov phooj ywg nyob rau teb chaws Amelikas txhua leej txhua tus, nyob rau qab ntuj khwb no, sawv daws ua siab loj ua siab zoo zoo lawm na. Ua neej nyob lub twg plaub hau dawb paug tsis ncaj ntau ncaj tsawg, plaub hau dub dub pheej tuag lawm lawv tias yog ncaj kawg, kuv tsis ntseeg li. Neeg dag, nej puas paub kev npam na? Niaj hnub no no peb tseem npam qub qees hauv lub qab ntuj khwb no. Thaum ua hluas nkauj hluas nraug nyob yus mus tham tus hluas nkauj ces yus hais tias kuv yuav koj, koj yuav kuv, tsis ntev yus tsis yuav yus mus yuav lwm tus, tus hluas nkauj yuav nco yus quaj li quaj xwb. Lwm hnub yus niag poj niam tau muab yus tso tseg yus mus quaj li poj niam, yog niag ntawd cov kua muag rau yus quaj xwb lawm. Hais rau nej paub lawm, tus hluas nkauj no zoo nkauj tshaj plaws nyob lub zos hauv no. Ib tug tub hluas nqes tsev kiag hais tsis tau lawm, zej zog teb chaws ntshai kiag tus hluas nkauj yuav tsum npam ua hluas nkauj laug kom txaus. Muaj tus dab tuag tuaj yuav ces nws yuav kuj yuav no ces nws tau txiv dab tuag, dab tuag tau txiv zoo nkauj ces yog yuav niag neeg npam xwb.